Chiad míle fáilte roimh fad go dtí sápéalnaibh séamas an sa dagan I gúnta chéirí agus ócáid anna speisialta olaf a gundíhann sa trónthóna mar chud do The Good Information Project. Is tugra é seo a á rire ag thejournal.ie, há siad a taistil timppla na tíide le cúpla míonis agus iad a ddírig go dicach an pobl agus go bhallmódíist scilena fé chunas idirghealú dhéanamh idir ólas atá críonbeacht agus ólas atá mí chrín. Agus tá tééis tíamaí íagsúla a phlé fudfad na tíide le pobl íagsúla. An nocht an sa péalnaibh séamas hámid chun lé a bheitthe goin chéama dar teidir an Ghaeilge fé bhrú nó fé bhlá agus farm há panéal anna speisialta há sanolalas acu I réimsí íagsúla agus beisiad san farin láiseach. Is mis sláin í chaáin, creaaltóid agus iriseoid le RT radio na Gaeltachta I maiile na ngála gúnta chéirí agus colúnaí rialta leis an iris líne nos.ie chuma. Mar sin don giad chearú uirechlig, nó don giad tí cearú na uirechlig be míidir caint agus a pléan sa agus ina dhéag san be ceistena ón lochtfiochan agus bíigi cuioine bhar san inis má sé bhar dalé. Mar sin gan na hiilemuile chuir mé ar banéal in núildíh agus in nachna díh. Seán O'Callagh tas nó me leta Seán Kelly feisir orpach tá aithna súlagah agus beidir go bhfuil builte go leis feisir orpach do chud in Gael in isgurt na tíide. Agus tá sé chumá lárnach bortaí phobal na hórpa, agus buinteach le annach chud túns gona bhí agsúla I Parliament na hórpa agus chustí a bhain le funineh túns golíocht agus mar sin do. Agus bhí ócáid anna speisialta go seán I dús na bliana sa mí anir, nuair a bhí sé ar an giad eisire a dhéon molla gunnean faoi lasú ar glí orpach in Ghaelin. Agus sin puinte anna speisialta mar bhí an Ghaelin is tócha ina tanga ebris an intas orpach le cúd bliana díagach tá sí áide inis mar hanga ifigiúil go hilagus go thomláin, so buin ócáid anna húntasachta cheán agus be mí dá phlé níos tíanaí. Orla Rochelle tá sí farin choma ó ar daoinecha sé orla agus tá sí ina stúrthóid hús ma scéim atá á rire ag aireacht chuir go riine I mailir téirigh agus duan tús ma duan siad iireachtas tócha takeúla tailig atá dhéirigh a gcuid leanaí a thógant tí Ghaelin agus crunn siad seirbhísí agus takeíochtaí ar fáil dóibh san. An tú bannahansa ná lísa na cumhréitheh agus tá lísa take chuúnmh le clia inniuh, tá lísa I gobar le glúiseacht na hórappa in éidir agus tá sí ina canasaí I dachas agus cumarsáide le san, agus sé an rólaáid go glúiseacht na hórappa in éidir ná an cheangal idir an tír seo agus an órap a churchan cín agus a Harbert, agus tá sí ina láir thuir le radio na lifa chomáile dem líana. Agus Seán nó Shane ó Súlaháin, bíon daine measca suasach Shane ó Súlaháin a thugann sér héin nún Kerry Cowboy agus tá aithna gunnar fadar Shane os na meán ho síalta agus é a chur na Gaeilina go mórchan cín I ngach gné dá héal mar méóir agus mar chuine ó chumá tí Ghaelin a bhíon gachéine agus Shane ar TikTok agus ar I héile meáin nach chiad. Sinné stólam, sin sibh agus sin ar fad, agus tas nómíd an phlé inis le ceist thamchan an ceist chéanana chur gachéanaar dúis mar hús ar nóáid sa. An ceist thugam ribhná is tócha tas nó leta orlan sa tuis gur is chun grídam iad a thuir an fearsanta héin, cá seasan an Ghaelin mar hanga bheo pobl felláis. Willem roer dús gur corcaíoch me a marachtan in chéanará captí gur cíir a chaníisi a sin so corcaíoch me. Stólan goil míad náid anna hí múl felláthir ó hebh na Gaelina dá. Tá go leor rudí úntacha tarlúnt agus tá go leor daoine ógasáteán agus tá stáitinis sais a déanamh inistíocht dáíris sóidem tá fihi sé duine fostathe go náisiúnta com mar flaála het hangan. So sé sin rá go bhfuil siad a fiochantar seo ar hlí anna gáiríide. Achas tólam chomáile sin golamíd in caiimíad a bheith macánta agus caiimíad a bheith fiarún méal an héanad tá míad náid anna lochail a chomá ó hebh an tangandá. Go háirithe beidir sa Gaeltach beidir níos mó ná geantar ubrachach beidir go sé ní sláintúla ná riamhanis a gaharachas rudí mar sin achs na Gaeltachtaí féin tá míad a stáid lochailach go leor ó hebh tanga a bheith á thuirt ó glún go glún. Ok, gur maigad Seán cadíide dhearchas a sin. Well, is tólam nach féidir ará go bhfuil sé fíomh lá ná
níl sé fi bhrú có olcas a bhí sé blianta hin. Mar is dólang bhfuil stádas níos fearr ag an Ghaeilge inis, I measc an phobal, a dús, tá níos mó measc daoine ar an Ghaeilge, a lán daoine ag rá gur bhaile Ghaeilge an labhart agus déireann sin iarút, níos ríis. Is minic a bhúna daoine ar an Eitleán nó fiúháin sigtarne sa Frosail agus leróg sé Ghaeilgelum, daoine nach éana aithne go mortha. Agus talige sin timppel an dána lig. Agus tar nóir na daoine tá ar leir tá níos mó measc ar an Ghaeilge ná na daoine beag ag baile. Agus tá stádas I figúr mar a dúirt tú ag an Ghaeilge inis mar teanga níomháin ifigúil ach ibre sa Parliament agus san Aontas agus tá jobanna ag dá leis agus tugann sé sináid stádas don Ghaeilge chumá. Agus go háirithe nuair éiceann daoine na teangacha eile agus iad fíomh lá, déireann siad gur ceart á Dingle féin a chuimhnú agus a churcann cín chumá. Na bhí sin tá sin níos éasca in áíire an Ghaeilge a churcann cínis agus a chuimhnú ná mar bhí sé riamh is tólam. Na bhagur má go Lisa Cadfútsa. Well, is stocha mar an tain blá clíoch beidir sa seomar ach ar banéil ar leiad ó heh blá clíade, ó heh cuasaí orpacha de, tá héana gobar cuasaí orpacha freisin, agus leis an obair a dhéanam le radioúna lifa le cainteoirí Ghaeilge timpeall na cruinne, sa tlí is na rudaí a eicem sé hain, tá sé go mór faoi bhlá. I mlá clia timpeall na cruinne agus ó heh cuasaí orpacha de. Tá faiban na cínte agus déontóin le orla ar levéil náisiúnta agus ar rudaí a chaimid a bhaint amach agus bhíon buartha faoi na Gaeltachtaí. Ach im lá clia fecum ghfuil siad dul ó neart go neart, fecum céad ibrí deonach fós le radioúna lifa in anion na pandéma, fecum pop-up Gaeltachtaí a tosú a rís buchas le dia le duine, agus an sin ag levéil orpach fecum an meas sin ag ordú agus ag ordú I measc na néireannach atá sa Bhrosail agus a Strasbourg, agus an sin a measc dína timpeall ar an Eorp ag gobar is na institútí aber mis dína ag rá inis go mraithníonn siad ar an Ghaeilge, ghfuil níos mó meas an sin don Ghaeilge sa Bhrosail agus a Strasbourg agus í inis mar theanga umláin ifigúil ibre de chuid an éanta seorpaig. Agus ar deire an chlór dhéanam se le radioúna lifa, thosaigh mé 10 mbliana ó hin inis é, agus rud a bhí a gceist agam ná leirt le Gaeilgeoirí timpeall na cruinne. So cheap mé á duine mé seo mar rud pílóteach ar fad bliana. Agus tá mé inis seo dhéanamh le 10 mbliana 52 seachtain sa bhliain agus beirt nó trúr íana gach seachtain agus níl deire tagthaí leis na híana a hagann tugam ag gcónaí. So, tá níos mó muína ag chud acu siúd is socha uanta bheithar a radio sa ag leirt na Gaeilge ach tá go leor ábhar dóchas measam cé go bhfuil go leor fós le réiteach agus le cur leis. Gur mágat. Agus I teoinn có seasan na Ghaeilinn mar hanga pobl duitse. sé ag an méid na háúmis ach is tócha nuair a bhíos mar garsúnaí nóg. Bhís idir gá héal ar an chuid slite, bhís ag Ghaeilgeann áit nar mar an Gael nán agus an son híos in aire le bhaintear híos agus bheannach chuid Gael nán agus chola annach chuid alagón agus droscéalta nóir sin go raibh méad na gaiintóirí dúcha se leidú agus go raibh an blasach chailúnta daoine rudí mar sin. Ach tú blianta beag an nuas hána ghóchas agus an bhí sneach tucatum ó hebh na Gaelnada fé mar dúirt lísan son las modú nealtach fiú in áitne orbuchas rudaí hamtar éis bheith pop-up Gaeltachtaí agus ceachá beo bríomhas héadan an teanga bheith ach fiú agus be mí de pléin na meán ho síalta níos díanaí. An dóchas a thugann sé dom sé do chreite daoine ag úsáid na teangan fudfad den tíide agus fiú bháin las mod an dír se. Agus is tólam más féidirlín ó momentum san na thuirta raig agus cinead leis beag dóchas an. Béidir nach an Ghaeilge chéanna sa bhí riomháin a bheith ann a be gan na haisé an agus caiimiid bog raig leis té leis líomháin a po bhhailm leis an severas a chimead agus thuirta raig más féidir leis. Sin ceist sin ábhar ná féidir réiteach chans. Gur míle maithagah, be mí de pléinis ábhrí agsúla sa san spéise a bhfuin liver fad agus a teáin I chealaigh tas nó me leta raimid siar go dtín ó cáid starúil san a bhí san Eorp I mí anir ina rás héin a molle lasú glí Eorpach trí Ghaeilinn, lauris trí Ghaeilinn agus fiocánach das na meáin fuid is tócha na hórpa suasar sin gan trocht rin héin an sahanéidir bhí dín anna bhórálachas an ócáid san. Cécho speisialta nó táchtachas bhí sé sin duitse agus chuna sa bhráise bheith páirteach in ócáda le héad. Bhí sé anna háach agus bhí bródar grós in anna dhéanamh mar ní féidir le rud a hálúdum céadú a gúrháin.
agus bíine an chéadú ach ní hé sin rudas táchtaí an rudas táchtaí níos ná go leannig mí de raig agus tá mé ag grísa dus na fisherí eile cé ná raibhsid an man beidir Ghaeilge leabhar go líofa chun an rud céan éanamh agus tá siad chun creadúnta thuúrtómh tá chud is módómh ag déanamh iirecht agus fiúháin rinne pandéime rinne landéamh iirecht óráide thuút as Ghaeilge sa fáilman cumá. Agus tá sé sin Har bheith táchtach. Mar a dús bín díine ag fécinint ar na statisticí, cé bheith díine leabhar Ghaeilge, cé bheith díine rá an teanga eile. Agus freisin is breló échlaisiid. I gcónaí nuair a leabharann tú Ghaeilge, déirid feisirí éigeandid, faoin me fíortainna bha sin, túraigh siad bula bostid, is brelam de hanga. Agus is dólam nuair éigeann sin, fecinn tú an sibhas a bhaineann le ná danga, agus có táachtagus is tá sé écom ar bio, mar ní féidir leis na Gearmánig, nó na Spánig, nó in eile écom ar bio ach muinte na Héireann. Agus is dólam go digan na lándaí sin is, agus mar a deirm agus mar a dúchtm an cholechan seo, tá seans níos fearr gin is an Ghaeilge churcin cín beidir nach raibh imothéal mar éic mé rénos. An dúg sé stádas ábhrí níos irde go náisiúnta don Ghaeilge an óleat an méide hála san lásan. Agus freisin is dólam go chuann sé bhrú agus is mar é, bhrú ar an dáil go háirithe, níos mó Ghaeilge úsáid. Mar tá an chuid is módas na seanadóirí agus tas na teachtaí dálan sin, tá Ghaeilge chu. Agus mais tá mí ag déanamh fíoríireacht I Balmantí Hórpa an Ghaeilge úsáid, cén fá nach bhfuil siad an úsáid níos mó sa dáil. Agus rud amháin eile, bu chóir go mbeadh sa som dá hangus ann, go háirithe, ní gádóibh seasamh sús ar feadh gáú trí méid agus Ghaeilge leabhart an tam go léir. Tá éirigh siad beagán de ag go tasach nó sa bhean nó ag deire, cabhróg sé sin. Agus tá dhéanamh ceachtainna iarach beag, dhéanamh sé andifriocht. Agus bíon daoine ag fécinnt ar an reachtas agus mar sin ar an telefís. Agus go háirithe daoine óga, má ecann siad go bhfuil daoine múla rá ag leabhar Ghaeilge, déanann sé andifriocht. Agus fiú an freisin is brealam I gcónaí nuair a bhíon cluichí ar raibh na Gaeltachta nó TG Cahar, go mbeadh daoine éigin go háirithe imróirí in an Ghaeilge leabhart, go cúpla seachna hin chunig mé tag de búrca. Agus é déanamh aglah as Ghaeilge, agus is bre go háirithe daoine nach bhfuil na chonaí sa Gaeltacht, nó dairigh siad níos sa Gaeltacht, I bhfuil úsáideas sa Ghaeilge, agus ba cóir iad siúd a chur chun cín ceach sean sa gceimiid. Lísa há taithí go sa bheithe plé leis an órip I de fost, agus nadidir éach na deis an áfáilin is, aber ó heh stúcháin a teangaireacht, híidir ann ach tá níos móna seán na tócha tuis gur teanga bheo bheithíochas tócha an Ghaeilge san órip go hefigiúil. Cínta, so in Luisiach na Hórpa an éan chuirmid amach liste den na puist ile atá ar fáil, leis na gachardú na hambasáidí go dtí na institúdí ar fad. So gach seacht an chuirmid amach an liste seo, agus táid ag feicáil an méadú sin na gcónaí na deisinaí atá ann do chuoine le Ghaeilge. So nar bhíimiid ag leabhart le céimnithe óga agus tíine smaoineh ar chur isteach ar na deisinaí seo, dearmid buin úsáid as cibé Ghaeilge tá agat. So cuma má tá céim agat sa Ghaeilge nó má tá ord céim agat san aistriúchan nó cibé rud. Ag brathir an rud a bhfuil tú chur isteach ar is fiú go mór úsáid a bhaint as de chud Ghaeilge ar slí éigen agus tú chur isteach. Tá ilm a deisinaí ann mar dúirtú láine, agus ní amháin san aistriúchan, ní amháin san teangracht. Ach rudí eile ar nós tá cúntóirí teangan ann, tá daoine bhín sa gobar le seán le Ghaeilge, bhín sa gobar lumsa le cuasaí Ghaeilge in Luisiach na Hórpa in éan. Tá deisinaí éagsúla ann agus caithfar an Ghaeilge úsáid do sin. So tá na hibrithe sna institúdí le Ghaeilge inis tréis dul méadú faoi thrí le cúpla bliain ús, agus tá sé sin timpeall ar 200 inis massam sna institúdí ile. So tá sé just ó dul ó neart go neart, agus mar dúirs tú hain tá nascaige sin le cuasaí náisiúnta, agus nuair ecann tú
alt nó an irid sin alta bhí the Journal, san Irish Times, mí anar, bhí mar breanúir cad a bhí tarlaí san Eorp, agus an sin bíon tuncar agus sin ar méid a Harlíonn sa dál is dói. So, yeah, tá sé iontach eáil agus Louis Sean rud éigen an sin freisin faoi bheith ann rud í dhéanamh trí Ghaeilge bheith in ann córáte bheith agan trí Ghaeilge. Tá agam héin ó bheith gobar an dá referen 2015 agus 2018 bhí fiachtas agan trí Ghaeilge agus bhí sé sin fíor hábhaach do phobal na Ghaeilge go raibh siad an ann na referen seo a phlé trí Ghaeilge ground stór focail agan groimid an ann díspóirtaí a bheith agan i radioú na Gaeltachta agus a riile faoi an referen. So caiimid a bheith an ann rudí a dhéanamh trí Ghaeilge agus na córáte bhín agan na méle a bheith agan an Ghaeilge mátá si chun cinál leanúte ráig. An saoil ágain Ghaeilge gan láin a bhreachtam trí Ghaeilge se. A cheáinní chealaigh tu mar na schrúta hospriúcan agus polisithe uail bhíanacha ag an stát an sahanéirin. Chuinn Ghaeilge chuirchan cín mar hampla go meach fihe fáin géad das na daine fásta is nar náil fablí go meach Ghaeilge na cofimlíon fihe i tucha. An leor é sin fihe fáin géad a gapan tú nó. An bhfuil sé a DGúir na rudí carta chun Ghaeilge na chuirchan cín. Beidir é ach mai téan na figúrí sús tá sé bhar níos fearr na iad a bhíagdul síos agus caifas tócha daine a grísa chun é sin íanamh. Ach is dólam freisin gur cat ó díú go háirithe ar an córas a dachas. I dro is go mbeoh daine ag fágáil Tá lumsa an bhunscoil agus iad an Ghaeilge a leit. Feici mar hampla san Eorp, Luxembourg. Lauren siad ceachtainna trí nó cearan nó cútanga. Agus bliana bháin in san bhunscoil déanann siad ceach ile ábhar as Luxembourgis, bhliaíigh Garamánis agus mar sin de. Agus cén fáin nach néanaimid é sin in san bhunscoil an seo beidir go háirithe ins na níán, mar tá sé in bhar níos éasca éontanga a álim nuair a bhíonn tú óg. Is minic bhúlim le Maracha san Eorp agus bí leanaíocha ní bhíonn siad ach 3 bliana d'aois agus bíonn 3 nó cearadh teanga chu hena féin. Agus is tólam gur catún díú sin. Ceach rud a dhéanamh trí Ghaeilge ar feadh bliana bháin in san bhunscoil. Ag deireadh na bliana sin bheadh siad sa slífa agus bheadh sé bhar níos éasca dómh amachchan sin. Agus in sin déad fá I bhar níos mó daoine instantá se bhís agus in ceachéan artpór blií go mbeoh níos mó Ghaeilge. Agus tugadh siad an Ghaeilge chuhann sin níos éasca go nádúrtha mar déann tú. Cén fá bhfuil na tíorthéile san Eorp 3 cearadh cútanga gacail gine ach go níl tanga bháin ag an go is mó daoine san éireann. Caim bí fécinn sin. A orla braham go gart an tusa harcasteach an samar há anatha hí go sa bheith pléile leanaí bunscoil agus sa dúis mothúirí agus gan trocht bhíor le bheithir dul cá sé dechar an Ghaeilge na bheithir dul mar níl se leirt ag go bailile cho mór agus a bhíoch. Cad a dtíar fáile molla cheáinan san? Well, stoilm bhfuil sé tarla tá sé tarlú hena héin sna Gaeltachtaí go bhfuil tomadachas take isteach agus go ná begéan bhíar le bhúine do éanana go meise rang go héanaan is agus rodúntaach sin agus can héamh ná fiadhí sin íanamh go náisiúnta bheith sé go díal ar fad dá fiadhí sin íanamh go náisiúnta. Ach be sé anna hímúil fiachint mar stocha go dána sé seo nílte a bhaim chófada son agus an son gan dat bhí an tréimh sin na pandémie seo chuir sé sin isteach anna bhór ar an chuncheapar fad do tomadachas níor hádig puindad ar iad. So be sé simúl fiachint cén slatóise bheige có ar chunsa chu sé bhaim ar lenaí agus cén sais cumis tangan bheige có fan amas a hagann siad í rang go héan. Agus stoilm gur anna phlean é dhéanamh go náisiúnta, ní leon fána fiadhí é dhéanamh stoilm. An mech impluchtaí Domún faoi ar scoile ar feadh bliana mar hampla agus an san domach na leanaí amach do bhaile agus bíorla go lasmód an Ghaeltacht nó néáit eile gnús a Ghaeltacht mar hátarlú chomá an gcuirch sé na stachar sin nó. Well, is stoilm fé mar deir seán tá bhfuil deirtar linn go leanaí cho si cho ábalta ar rodí de friúla a thuaisteach. But I mean, can tú méid ama
áde a chahabh le bíon daine bíon úntas uairntar bhúntóirí nó hisismathirí nuair a bhraithn siad go bhfuil siad a tugann lení le Ghailinn tá nó a fada mé ar unchur agus eischur agus muna mínach méid áirithe unchur an ní féidir a bheitsúil le eischur mí náúthe. So sé sin gceist chomá ó hebh tangan dó leistigh do dheataí na scoile sais. Cad fútsa a sin ó hebh do chud scoíocht a héin is tuchas óige stóla man sa ar an banéal, aber an stócha tá camerará go mraham héin gur sais duine ar leto, mar ní tógach go hilas go hamláin le Gaelanta, agus chun tú leite nuas ar fad ar mar hanga, agus an bjuk sé tó an bhór sí greimmart nó conna sa hála sé an duite, mar ní híon chóir sa dacha sé tócha. Is má gweil na a galmís chos Kremrinson a galmís ar sgol naríh. Vís go bra feit tamlín. Is tócha er vís ó vís tímpla nach ní gcónaí fé mar dúirtú sa tíige go bailile gon bíarlar fad a bheann. Ach fós héin réachantúirtanga ní sé chod dubhas agus bána sa ceapá. Fiú má bham ina chud bír le hána chud gail na sniteisteachán agus fiú bháin an slí na chun siad abertí le chéile ra nó an gail nán. Bhín túna chuige sin is tócha. Fiú ní rás rá bhúra féin deanga go dtí grós hátar sédiog. Is an sunna higus is tócha an tácht agus an locha bhain léthe agus a chur is héile spéisiínti. A fiún sun ní bhras gur bheith an ualach a bheith á fálam. Ní bhras fiú go rás á fálam. Bhí sé nós agus fum nach sé se éit gur sí teachta machasam. Gur raibh cí le buint leis na rodí ra bhán. Nadidir muine sé sin leis an méid am a bhí caite gom le talíochttas rodí mar sin agus hása go na caiinte sa goil, bín si dana bhunthe leis an dalamh agus an baragéas rodí mar sin agus meach cí le buint látha dumsa agus dócha gur cásar le misí fé mar dúirte. Ach as san raig fé mar lug seán an san luigh sé rud anna himúil faoi eáileacht, go anna bheith feicáilach. Is tólam na bhíosa sna díagan ní raibh sé sin ann chomúr sa háise fé láthir agus luig óran san go bhfuil míad puinte cinúnach agus is fír é sin ha míad crossmhóthir de hais aigint. Agus má ha míad chuna hiile séan a bheith goine mechan san ní dóanam gur féidir bra go hiiles go thomláin ar na dechas. Tá dechas an na háta chu fad a caiig an gcuil na bheith feicáilach agus go méid fáil sí las mud sin leis. Puinte simú agus tainehachas tócha chomá. A teáin í cheala tucha mar hena chuútsa, bhí sé caiintin son ar eisrí orpacha a déanamh a grídíhil go mion minic ar son na tanan agus a bheith leabhar sin Ireland sa Parliament agus mar sin. Canna hebh ná fuil na tachtaí á leabhart má sí a có. Bhfuil is agat? Ní dólam gus nílinn siad macnahar mar a dúirt seán, ní tagann sé dóibh go nádúrtha agus ní léon bhrúartha dhéanamh. A caiimiid an bhrú a chuirtha agus an nód céanna ag na cóirla átúla. Tá chud is mór leis na cóirlóirí átúla is tócha go Ghaeilge. A caiimiid sais mar a dúirt fé sprúcanna. Sprúcanna bheith ar feadh beidir ará le gachaí le cóirla átúl agus an dáil agus Parliament Europa cumá. Cé bhéir Ghaeilge leabhar sibh imlína. Ná an bhíonn se chuig ceach duine leabhar gábhéad níos mó gairid. Agus dhéana sé sin de phríocht, seochtaí ag macnamhar an sin. Agus ag deireadh na bliana déad fá fécint ar cé bhéir Ghaeilge leabhar ceachaí le gine. Agus cuirigh sé sin brúrtha an dehampla a haspáint. Mar ní éonmhachas mar a dúirt Isa Christ fadó, mar tá talan agat múna mínum túasádas ní fiú é. Má tá beagáninn talanacha Ghaeilge leabhart caiigh siad an Ghaeilge sin úsáid agus ní le lán daoine ní ar dús ní léon bhrúar dhéanamh, an darrar níos muoíonn siad ar, agus dá mar rud é go raibh sa sprúch tugadóibh, dhéanamh siad é gan éana ggóin éair, agus caiimid stólam díú ar samplaí particúla mar sin, agus dhéanamh siad é phríoch bhúr stólam. Okay. Bach míid raig ón bolaíocht beidir seans is sin an bhfuil deisina ann iníag na scoile agus iníag beidir na hallscoile chumá, bhfuil deisina go dtíine Gaeilge na leabhart? Atra féin ag nó go garamúil nu. An saola chahabh tí Ghaeilge, an bhfuil deisina ann?
fiúbhaint de carcha vís thusa le chlíile déanaí ví sa tafid rodaigin le TG Cair agus chuirse únar man mé goil na bhí a láir thuasan, agus docha go gafar dulsatóir irí gan dá thuas. A chá méid sin daine láirn go thomláin de chéad trí bhean na goilna. Ná hebh na postna do gan dát femar dúir tún san leis tangareacht agus astrathóirí na jabnar fada hán na níos ná raibh riamh hasí ar fáil, agus má haíad chun a méid goilna láirtar snarnál fablí a bhí dú beag jabnar fáil an son. So stóla mo héh fostíochtta agus chomáile sin go sóisialta in áitna á raibh an gáil á láirt le fad an lá, beidir is na ciata bliana nuas a níos há fála sé. So ar an díobh sanda stólam go bhfuil Mohammed ag plé féh bhláth nó féh bhrú, las mod an áilteach braham go bhfuil si féh bhláth an son. A gan dát agus ní bhfuil dul rógáin sa scéal mar ní mise in ní sanolí mé an echar ach a há dúchláin ins na gailteachtaí féin áit na raibh goil go flúirseach nadidir bhúid sé féh bhrú an is agus há cúisina agsúilta sin gan dát tííocht, fostíocht rudí mar sin bín tunachar cá fad. Ach mar hir i gotaine braham go bhfuil an meon déobh na goil na treis ahrú go mór. Agus lenaí nuair hen siad ar aig sa taal an ginn tú sais forberte teachtartha agus iad i meascas a phobal agus gailen ar siúl a cogs mí tú rála tain oberhhaidíanta ag tús maithne sin sa iad a thuirt chun cuin líochta go dtíon déobh se san. Cuine bhar sin níos luthe, bím se pléile leanaí bunscoile, ní bhím doíide pléile leanaí manscoile. Agus braham gon na scoilena na bunscoilena sa dúigh sa dhéanamh a míhal, anna díhal ó heb na gailena dá agus i ggéirigh sais beidir go míte sais a chur íochalin na leanaí gailna láirteach, tá gaiirí lóthir léagant. Agus an son sólam braham go méidir go ditan an lug ar an lag nuair a hen siad dín manscoil. So tá siad mecht amach a sais síomh go raibh anna bhéim ar an gailen go léithúil agus an son go méidir náfuil an béim cíanán, agus bhín te sa múr éad a dhíiscint agus an sais ahrú tangan hitan amach ag an buinte son. Agus beidir go fiú sais féchant ar sin, féchan chunsa bhéit mis beidir mecht a bhaim níos mó ar dhégóirí. Mar is sólam go bhfuil se anna hiléir braham se aníbh go daine anna bhágú leis an danga, agus is sólam ar anna chud slite ná ra mar riamh an áit níos sláán túla, tá ruí úntacha tarlúnt, tá anna chud scanáin úntacha dhéanamh, tá siad anna bhór ar na man sóisialta, ní raibh rudí riamh cho feicálach agus chosáis cool a scoilin. So tá míad ag puinte anna bhach, is just tá cúpla rud beag a chafar sais i tríáil chun go mecht na héanú de gcearta sólam. A cheáin an míon deisina sóisialta gutsa san órip, aber téiste chud ebre leithúil meachtamach nó bula le daoine nó meach go dtí ó cádí tí ghailin, míon puoinar siúl. Seanis a ríis agus deagraigh mé cúpla pop-up gailteachs mar bhí seánna cain fuair agus tháinig slúbrán agus bhí sé sin riamh na pandéma go sé sin dearad ach beag seansa gin dul reis go sin ríis. Ach tíbal na háta bhíoh cruig sé únort an daoine a leorach leat as Ghaeilge nuair éiceann siad tú agus mar hampla an ambassador go dtí an Rosail éman ó héana gcónaí leabharann sé lumsa as Ghaeilge agus lán daoine eile. Agus níos súla ná sin na daoine nághfuil rólaofa ach déar a cúpla abart leat as Ghaeilge agus an sin deistróg siad go béarla. Ba chóir an rudaí sin go léir a bhula I dros nach meoch éon sais dí mar gine nach meoch nárathir nach bhfuil ggóhin Ghaeilge go. Ba cartíad sais molla húta cuiligine a úsáidin pégéilin úsáidin siad. Is dócha go méidir ar chin siad tá go bhfuil siad arála héin ó se lárann sé se Ghaeilinn mar sin há deise gom san éis láhart leis sais tairiscint an anis a héna géh chans. Cad futa lí san nílinn cheistan chur go marta hananta a chonaí am le lí an mín deis na sóisialta go sa tí Ghaeilinn. Ja, hanna chud tá deisina ar nach dapaíam tuiscoil an irid sin acu tá curcail scríbhnáireachta agan aber mí sé bhúlann le chéile ar lína trí Ghaeilge, bíon na pop-upaní ar siúl, is féidir do leisteach go dtíine fi ganis buchs le dí le i radioúna lifa agus leirt le dína an sin trí Ghaeilge, anna chud deisina agus dtír le leirt faoin rud sin maidir leis an idechas
Meas an bhfuir féidir an breanúir an idechas bhealach a bhád níos fear leithne ná mar smaoineamid caithí na múntóirí níos mó, díú níos mó ar an Ghaeilge. Tá bhád níos mó ag gceist ag aber mis déanamuid na clóir faoin Aontas Orpacht ar bannam clóir na réalta Gurma nó an Blue Star programme agus leis sin chuirmid é sin ar fáil trí Ghaeilge. Agus bíon na múntóirí gcónaí grá níl mór an de chlóirchaí mar seo ar fáil. So na chlóirchaí breise sin a thug an ólas nó cathhaimseir nó cabbéad do leanaí, níl go leor acu siúd ar fáil trí Ghaeilge. Luigh Seán, go gafar tosú an tús, ach ag an am céine tá annacha dína fása ag fearlam Ghaeilge ón tús ina chuigedaí. It's na státeinte agus tá siad líf amach samach. So cén fá a míimiid a gcónaí an air ina grá bíon dína dí seoirithe, aber bhís ní sinna ná mé héin bíon siad ag grá ghfuil sé ro dhéanaach dómh gur bháile go mé Ghaeilge acu ach níl. But an sin tá dína atá ar scurs na státeinte ag tosú leis an Ghaeilge agus buin si lífacht amach. So caiimid, I think, breanúir go hilas go, ghfuil an irid sin deisinaí ann. Ní rastal mise ar Ghaeilscoil, ní ra bhein Ghaeilge Somália, deala mise ó bheithe dul go níon Ghaeltacht gach saoire. So ach bheadh scéal éagsúla gachéim lá clia a leabhraíonn Ghaeilge nó a thugan a chlán le Ghaeilge nó cabbéad. So I think go gaiimiid na deisinaí ar fada hapú seachas a bheith ag díriú ar aon rud amháin ag an chéine. Carcolóir. Bhí sé caiintean san ar an dogra son an tugur áirithe son. Sin an dóleata go bhfuil an tugraí ar bun go náisiúnta fé láthir go bhfuil gaiirí go maiú ho chuinn an Ghaeilge is spreaga. Nó mecha an samplaí go do thugraí beidir rihin le tain a bheith anamh ar fad? Ja, is tócha domhéananig agus há anna bhunathe ar na meán so há clienta sa tlí sin ach. Is tócha má haíd chun brethir gaoin óga há sé chótáachta bheith feicálaach an son, mar hása gunnar fad bíon ceann suairt is bháin ag na héanana agin. Ham ceféan anna hiúnta gas. Agus muna míon an Ghaeilge feicálaach an son, í léon tansa agin. So má hán tú díúr dechar gaoin óga, é sin náit le bheith agus há bloc TG cethir ruí mar sin an chun siad. Bhí seo nach muine leis an Ghaeilge ach trí bhean na Ghaeilge há spéisiúil agus bíon síimsíocht a buint leis, há sé sin anna háachta gur fad, má há sé chuna bheith na tanga bheo as gom gola míad plé na tangan an sa, a chá sé táachta crodéala sa taile phlé trí bhean na tangan, seachas bheith caint féin an go féin a gcónaí. Sin de daon óga, mar gan dát caimí díú is docha ar bhaintear na héir na gotaine. Daoine níos a éasta ná son, ní dtíar me seanna daoine an rud mar sin nacha. Bíon amach sé có éfachtach son tugra na meán síalta úsáid an son, ach fé mar dúirteáin tá daoine ag agrú pop-up Gaeltachtaí agus circle córá fudfad na tíide. Agus tugann sé sin deiste gaoine is docha péméid Gael na há cá ósáid. Agus is dólam go daoine níos muoíní sa láthanú bhain a go Gael na úsáid pe Gael na há cá ná bhíoch beidir fithe bliana ó hin. Buine sé sin leis na dechas chomá, há na scéalta cliste goin á gaoine beidir chuige bliana ó hin, 60 bliana ó hin ar curach an Gael an siar scornach iad. Agus ní mar sin a há hiile, ní dóilem. Agus dámach tugrán a bheith dír goin óga beidir na meán agus beidir hiile ar nás circle córás áitne agus síomhnar le chur fáil do gaoine go bhealta díist go an labhart. Is iad siúd na tugraí I broch stáilm féin. Orla, cad fé thugraí an sasa Ghaeltacht go bhfuil rathartha atá anna Nugus tú smá, ba? ar nós tú smá an phleanáilteanga obair chorchaman forbar chur go ghoin ar fad ach tugraí ar le leistigh dagríochtaí móra. Cadiad na rudí go bhfuil gaiirí lo agus cadiad na rudí a rá tríáil mar Táradí áirithe gnéir gan bhile so go tá sé an háach go mecht na rudí cíanna ar fáil a scoilen nó níos mó fi bháin a scoilen agus uanta mín sé dechar rudí go mechanna éilehhartha a gáilt agus a ri trí Ghaeilge so táradí áirithe le cúpla bliana nús mar hampla yoga a scoilen de fáistí airachas ceantas na rudí is pléisiúra dhéanasa le anna hamal ná le cúpla bliana nús thora na pandéim agus na rámarrábata rudí dhéanamh leistigh chas a bheith sais crotheach a chuoineh ok, cad is féidir dhéanamh le smá a scoilen agus tarlíonn sé go dara chumar a chuú mar reachtain sa dúthaigh agus bhí sé sin an scoileanna fríse a Ghaeilge. Agus tá anna éilehhartha mar chun ceapú bháin is saoil an bhíorla bhí sé chó pléisiúrtha mar rud le dhéanamh agus tham féin inis
tasnú tréáil chunéis sin chunga mé meh sin ná bheith me gonaí bra ar darach man mín sé timppel, mar bhí anna éileh godó ar an scoil frís agus dé mí se bheith ar in héintránóna so d tóchuinn. So tugraí beag a mar sin bín anna éilehhartha. So ní smód an 6 rud is stocha. Is tócha nuair bhís héna fása níos chomá bhís anna bhaintach leis an aisteoireacht agus ní hé gorás a fáil am réilene ach bhí mohéalach a hafgum tí réilin agus ránig gorás am aisteoireacht a tí réilin agus bin sin ní a bhéon cheist fé an danga ann agus is tócha go gaig lenaí taine bhhaintas an rud a hoisiad a déanamh gan éon trocht ar an réilin ach is tí réilin hááid so. Chótáach agus is tóim bhfuil dráíocht chótáach mar bhí cúpa tugra beag dráíocht again agus just bhí sé chódáas na lenaí iscint fásla chéile irid muí na clása chéile. Tarlín cordis ag an speisialta nuair bhín tú dráíocht le den aige mar caian tú anna ún tíomhheith go as an duine thá ar stáit leat. So crohín sé cordis anna speisialta agus is tólam ceantas nuair dí beidir grá se anna bhór sáte i d siams na bhís beag agus ví go cruú do chud eín na gaiachta le déanaís bhí anna chaintar sin agus ar thach siamsa agus an funineh a thug sé do réine agus an manín agus Gumbeach sé go díal gur trú go dit an tóna san agus a bhétí beidir ag an mar sin a thuirte nasríéis. I mean, credum go láidir sa dráméocht ó heh forbertangan do fiúháin agus an san forbert just cordis agus ruí úntacha eile hagan amachchas. Bhrealam tá míad a caiintear sin fé áthir mar tá ruí úntacha teachtíos bóthir ag ggéalaí na gaiachta ghuilim 6 míach méallar bre sé sin Fiúm go fóil. A cheáin, díúmid ar an ghiltocht just effect hamalín agus Cadiad na dúchláin dar letse a géisteach le a fphobal. Cadiad na dúchláin a há riimiis fphobal na Ghailteachta a chuin an Ghailinn a thuirt chun chuin líochta chun gomeach sí féh lá. Well dan dó muna mín daine ina gcónaí áit ní bheith géanú da bhrí sin go háirithe taobh mór san tú agus tá cuid is mór is na Gaeltachtaí hín tú caiigh tú seansa thuúta bhíine chónaí ins na háirne sin go háirithe má tá ceannacha ar an Ghaeilge na bhfuil sin sásta an Ghaeilge a leit freisin caiigh tú dar nó jabanna chruthúach. Is dóm go dúchaigh na jabanna muna mín coga eileagaing ach fi láthir tá an jabanna a chruthú agus leanfar mar sin raig a caiigh daoine bheith ina gcónaí sa Gaeltacht agus caiigh tú seansa thuútáibh tithe thógáil agus in áíre cóga mbeocht níos mór tithe a gáil sa Gaeltacht beidir ná in éon áit heile. Má écann tú mar hampla ar Gaeltacht sa cíirí deisceart cíirí ban na sceilge agus háart na mar sin. Tá ní léon daoine ógáin. Tá mór gur thar hagad paróiste gar sa bhíine agus dúte le an norig gur dáí agus tólam lenaí le bhaiste agus cúpla céad duine ag fáil bháis. Tá bhí sin caiimiid fécint ar sin comá agus iad bhora chun é sin anamh caiith tú seanta thuúmh cónaí ann agus na rialacha bhine le cead planáil agus mar sin de caiigh siad fécint ar an bictúr mór agus go háirithe má táí chun an Ghaeilge go mar beo. Ar cheandas na cnáspáirne is mó atá le clos ar fuid na háte le blian nó ró nuas ná cead planáil de bhainte na Gaeltachta ar a dalamh féin. Táidir fad tá hígan ar is slí éigen te bheith géisteach le grúpa feachtas ar nuas táchaí na tuathe á phlé. An bhfuil a róhint takeíochta ann an bhfuil na rialacha ró rocht ró dhéan a teáin ag le bhéal náisiúnta an gceart isceachtaí dhéanamh do bhainte na Gaeltachta a géirigh tógant ar dalamh féin. Cinnte is dólam go bhfuil an cuasa planála as dáta in áíre sa tíir se agus caafar fécant ar I gcuiteanna. Mar fuúháin nó récann tú ó heh an ahrú ar ráide dag equinar an tíir seo agus dúidir gur bí an córas planála bhí chuisteach níos móna éon dhuile. A cinnte má tá mí dá rire faoin na Gaeltachtaí muna mín daine ina gcónaí ann ní féidir an Gaeltachta mar beo. Agus go háirithe ó heh mar hampla saoilsó síolte. Bheadh sé bhar níos fearr am beag foirn sa Gaeltacht peáirtamínse sa Gaeltacht an seo, nó sa Rhain Bhort Láirge, nó Bailliúrne, nó deisceart cíirí. In únad san
begur mar táag tarlú mar hapla I géirí has. Tá cera nó cúd nó sé cluban ag tapla chéile, agus dar nó big si ag leir béla an sin. Agus litin sé sin an chans chun cólúdar Ghaeilge a chur an bun. Club na pelle ha geiste go gin mar le chéile se tuigim. A orla cadé a dhearchas aibanna tíhíochta an gin tú daine óga aber I mechtó áit. Cinnte agus fiúháin luig me ní na sinne am le déanaú cad a dhéanaise metábal a coníon sa an éair. Istólam bhfuil sé go húntaach a méid ha buinteach a brandáin agus gúte solas chuir ar an aib mas maiile ach tá go leor le déanamh. I mean dan níor fáil éine gohfuil páiste talúna go agus nach féad leat cad planála gáilte nach féad fnecht neile a bhaintre má hastíimiid sé dochréite. So istólam go sé harám a gin réaltas féchant na Gaeltachtaí beidir mar cás speisialta agus féchanta gartar a ríist. Agus an cad san na húirta chuoine mreachtant ina náit dúchas féin má hastíimhééis sin dhéanamh. Níl sé maithróhinnta lísa an bhfuil go meach muinte na Gaeltachta a dul go dtí cóirlaí cúntaí ag géirí cab planálanú crunú riamh planála a gháil agus go mechan tuifigach planála san a leirtlótha I míorla ag gúntaí Gaeltachta. Tá san na tarlú há sé chur an gomhdearg ar bhainte na Gaeltachta ná féadlótha an gó dhéanamh leis a stát tí réalinn. An bhfuil éon róla goibh sin san an bhéad faoi sin a neartú nó cad a dhearcha ar. Mar NGO nó ní dóilm go méach, but is cínta gur cheart go méid Ghaeilge ag lehéad défagach. I mean, tháinig mar thar blianta airí áirithe Gaeltachta nach raibh Ghaeilge acu ar heile go tús. Agus cé gur deascéir lála a bhí an sin iad fáilm Ghaeilge agus an sin ar deire iad a déanamh óráidí Ghaeilge. Bhí go leor de mo chud cóirde a Gaeltachtas mar sin de ag rá seo an tain ara bhíonn sa gglairtlinn trí bhean ar dean go héin agus a bhíonn sa gglair faoine ceantracha Gaeltachta agus níl Ghaeilge aige inis ag tús dá garam. So tá fáib éigen an sin le daine I ról fíorthábhachtacha mar seo nach bhfuil Ghaeilge acu le bhí ana go mar bhean ina nóchadaí gentar timppel ar Indrabháin agus bhíoh si agrálam go míoh si fear nervhíiseach faoi stros nuair a theochach fear na cánach mar ní raibh Ghaeilge agasan agus ní raibh go leor béirle aiceise a chud cuasaí cáin I phlé leis trí bhéirle. So ní higann daine ghfuil daine fós sa tír seo nach bhfuil mór an béirle acu chun na rudaí is féidir le dul ag an siopa is féidir le rud a ceannach trí bhéirle ach ní féidir le ábhar áirithe a phlé trí Ghaeilge. So tá go leor le déanamh ó thaobh ionadaíocht ag gcuirsaí polítíochta le sin. I mean bhí choráte aganne ní leróid mé ar son muintear na Gaeltachta ach bhí sé spéisiúil domsa go raibh chóra aganne le daine ar lína ar rithna pandéime mar chud den chógáil ar thabhchaí na hórpa ceann amháin omláin trí Ghaeilge agus le pobl na Gaeilge site ar fud fad na tíre agus an tain ábhar a tháinig chun cín a ríis eile ná é seo tuíocht sa Gaeltacht. So fiú daine im lá clia aber mís áitin ar nós clúndulcán, bhí siad rá tá Gaeilge ag leatan astáit an seo, cén fánach méoch astáit amháin do chláán atá tógáil gasúir le Ghaeilge. So tá annach chud gur féidir dhéanamh an seo, it's just go gaithí, there has to be a will mar a deartha agus ní dóilm go sin ann agus tá na sríntaí seo ann faoi láthair. An himúil fé bhean Indrabháin tá daoine an ná tuigeann an bíorla I gceart tá ceart agat. Is caafar freistal arthú. Se. Sin is tá taí go ar íhráthach bín tú ann daire ó do bhaointe agus mar sin dá cóirde leatsa an son an mín siad greánach féche planála bhfuil siad buortha an das tíonmhathe a bheith géirí has há seán ó ceige rán áfuil an déanra ó gáin ach sin rud ní ládáid ná ríomh. Tá an díon rúthaí sa géirí heas do chreitar fad. Fiúháin má dhéchan túna figúrí, nuair bhí me an bháid óg in aire bhí 2,500 duine ar na láin. Nuair bhí mo bháid óg bhí 1,200 in é se níos lúna 300. Sin anna hobbaisteach ar fad. Agus bhí ag seola ceachtain na Gael na hí sa géirí é gahar sa bhíon le díanaí agus bhí mar lé ceis mar seo agus rud a dúirta gnám cót únta go béis úsáir mé ríiste. Ná ní féidir pobl Gaelach a bheith ann man bhfuil pobl ann. Daoine sé bunas bar an scíal agus fiadan tú a méid deonta sí agus na hensáis planála bheith ann, ba man bhfuil na daoine ann ní féidir Gaeltacht a bheith ann. Daoine dhéanaan Gaeltacht.
Caafar bhíochnar tííocht sin rud bháin, postna sin rud eile, ach an sa gur goine cím go bhfuil daoine gírig cad planála gáilt ach i ggéirí heas míle dain, táid san Astráil, táid America, táid scape fud fad an dain. Agus an bintis gnáibh postna an dóibh chun fnacht. Mí feic an dóibh. Déadan si tí go hógant míle fostáin sin é mar há. Na héan col cethir col seisreacha na héan sais daoine a bhí hiasán, háid mithe. Sin mar há. Chosan trú bhéalach, tásta gom go bhfuil tascóir sa Ghailteachtaí bhráthaige déanamh anna iirecht daoine a bhealach ar náis chun cónathe sa cheantar agus tá tailig tríos boga ar náis agus tá san go díal ar fád agus tásúlagam go meid rathir sin níos mó ná mar tá se chuir leis an léonra ach th náis go dtí an Ghailteacht a ríist a sin agus postanna. Cén post atá gutsa agus Saulímí is tócha íoscraiseocht, beidir fadó níos mó anis, íoscraiseocht, talabhaíocht, feirmiúí. Níl puoin monar chunas na Ghailteachtaí ó dheas beidir monar chu seachláid in na sceige cúpla ceann dúnta le tamil. Cadiad na postna tar fáil híos? Sin é na daoine híos háid don bhór brethir an dalamh agus bhídíist i gíoscraiseocht níl marrán íoscraiseocht an na héile. Háscom gúil hob mar an sceige is fel láthir agus lehan bhánda den giad scahan agus há Dí ifigí an oscailtan san agus háscom gúil anna róchas ag de héadí Victor Baidige meála sé sin daoine th neis chun cónathe agus beidir daoine nua agus gomach spéise cosúd sa teangas rudaí. Ach as mud sin níl mar an a bháinna, muna bhfuil tá ag obair sná spedéalhíos, ag muoine, i duineh job ag an mar sin ní mar an i lein. Agus sa látáinú bhain tá mórrán daoine óga is stadéir cuasaí mar gluochta agus cuasaí ná ra bhain le lín mar hampla de hús meóirí sé beidir sin nó aber níl postna mar sin le fáil mar bhfuil túchan a brú an meile bhfuil. Ní nóí, mana bhfuil tú ag i brú meile. Agus rud a bháin a tháinig an bandéim agus deirtar gur olcum gaannach siad mead an éigen ná a mé daoine a hiigen inis gur féidir le pe jabbathá a dhéanamh meile. Agus daoine teachtar neistácha dí ceantracha túthe agus tuigann siad gur féidir péir a bhíonar siúlaá nifig a dhéanamh meile. Agus is anna Alberta sin agus big ról agus sin gandátaigh ag mé daoine th neis chun na Ghailteachtaí agus chumara sin ceantar tútha gotaine. So big de festin de sin stocha. Thom a cuioine bhanis ar cad a dúirt maiall monar chunas na Ghailteachtaí, thom se cuioine bhar Ghailteacht chur go roioine mar, so náid se mise a chum cuioine bhar clas chun na mar be sé rá. Thom ualach monar chuna gcuine éiste bhíal a bhdáin ach féisce le orla ansá i gantar Ghailteacht a chur go roioine mar a bhfuil míad nómh. An glásin tú mar na daoine óga ará go bhfuil postnan sa a hanóchlóhanú an neir siad leat. Óní lenrad sa dum sin í len fast cha me meach níos fuid ó bhile nó géin. Well, is tócha go gaig ví sa sáte tugur beag an son le go blian nó tugur orpach bhí an agus mórtas áte bhenim do. Agus bhí anna bhéim ar 400 de cheantar féin, 400 cadé go dtíach go bhéile a bhaintach de cheantar hain, fáid sais crothach méall ar na rudí gur stíimnat féin agus a bhíad fá beidir deisina fostíochta a chrothúdait. So beidir ná beag an monachar mór teach nó beidir ná beag an a chrothóig annach chud fostíochta, bud go bhéile a bheith sais crothach a hain maidir le cad a spéisleat agus cad is féad féin a bhaintach i a feiste féin. Go man nócht duine gnóí a taon seachas a bheith brathir roioine se. Sin puinte anna háach seachas a bheith brathir roioine gonaí go níana mí sé. Agus bhí anna éile bhar chumar curriculum le chéile agus tá sé chuna bheith úsáid si sa fphobal agus befrá roiint ar fud na tíre chu máma hasí ná éana a úsáid. Agus dúach sé deisna os na dtíine agus ó bheith smuoineh amach rompa cad a sim le cad a sim dhéanamh an féidir le dhéanamh vin chun is féile le dhéanamh. So so an go anna dhearfacha. Iad a chur cuioineh. Is sé tú mar an asúsa an gceist is mó beidir mar sim a go a chuir an ort. Cén ról atágus na meáin ho síalta i ggurchan cí na Gaeilge fé láthir. Ról anna lánach ar fad gan éon dát. Fiú bháin chunach féin le déanaí bhí sé déise gomsa bhí sé don óragam bheith mar ambassador heachta na Gaeilge. Agus ha múna fé láthir stígan na chléiste chiaí i drálaí. Agus ar an deidir fís bhí fógur telefíseán agus bhí seannach le rágam bethe tangaí labhart. Agus an méad daltaí agus daoine óga tháinig chum hin á rá. Agus díad an láchahabh sa tom rang á rá agus ní déir se an eiste mé. Ach tre sé bheith ar an deidir fís úr bháin há sí cótóca leis agus bín si do rágánaí. Sála gin is amach lethúr de sin gacha an lá. Go an haid ségin bheile clús ar an deidir fís ar an bhin
Instagram, TikTok na rodíise, Tá spánach sé dóibh gur féidir bheith ar nárdán san dína ferart ar fud an dáin agus an ghil na láirta god. Thuach sé suntas an dangas dólam, mar haid caiin fest na grún te hánig roin has gom bhí má bháthróg an mionna bhí ann nágur tangan na mochtáin bhí ann, agus go méid ar an bír le bheith got má hananta chun éonrad a dhéanamh sa tail, nó be tú fácan san agus feiclí duine god. Tá sé sin treis ahra go mór, agus tugann sé sin anna bhí sneachtam, cín daoine níos daoine le gailín agus ar nósláin chaáin ar an réo agus ar na meán, agus is dólam gola siad a fiocant agus a géiste leis na rodí sin, agus mar cían siad go bhfuil ga riile daine agus gail na láirtaá ar nárdán san tuair sé mí sneachtáibh féin daút leis an eile is docha. Tu sin tácht a bhuiine le. A teáinní cheala cá mórrán letóirí a gutsa ar an siomh gilcreacht a Twitter. An mín tú héna tweetáil tí réile nó an gapan tú go bhfuil tácht leis chuin pobl eile chuirteisteach i a héal políochta. Cinnte is minic agus a ríis is minic a dhéanam ber tweet amháin leadé as béal agus leadé as Ghaeilge. Agus is spráile daoine sin tá ceartig sin fi sin mar chuann sé áhas a daoine an Ghaeilge a chlosint agus é éiscint go hára ins na man sosialte agus caafar ceach deis a hapa chun an Ghaeilge chucin cín. Agus freisin is tócha rud eile ríis caiin faoi a thráis, tá dúlgus ar chuilegann inis, brahan sé dúlgus ortha rud éige níanamh chun an planéad a hamáil. Agus tá sé a lándaoine déanamh mórrán chuige sin. Ba chóir go beag an dúlgus céanna ar chuileganna in éan, rud éige níanamh chun ár dange a dús a chéimhnú agus an sin a chucin cín. Ní le ggóhinn é sin ar siúil ach déad fáéis sin dhéanamh inis go háirithe ag úsáid na man sosialte, mar is féidir smíanamh a catha ar an man sosialte agus scapan sé go hantápic ar fad. Ba chóir go mbeoch míad ag fécinn ar gceacaí le deis chun an Ghaeilge chucin cín agus go háirithe na man sosialte den na daoine óga go háirithe agus má bhíonn sé mar dút. Seanan sin ar TikTok agus mar sin de déananig sé sin difriíocht agus déanaan sin mar a dút sé ar dús an Ghaeilge tá sé cool. Ní raibh sé cool blianta hin, bhí sé cool gan Ghaeilge leit nó a bhí mis ag fásan níos, ach anis tá sé cool Ghaeilge leit agus caiim míid an deisiúta a gine sin éanamh. Is dócha gur rud ath take heisteach in radam chumaráide an reachta sin is chomá nó feachtas an feachtas meán thuisialtas fear le bliana nuas agus Skypen na haschlíban is ar fuid an dáin agus sin rud máach in an Ghaeilinn a Skype. Tá míid nach mór takethe go dtí cean scríbe cháide ha me fichantin sa muirdúir ha cúpla nó an telefóca gin agus táim chun ceist a chur river fadanis an cheisttíar nach bheith gomsa sal méid ról ag ar lucht fiochanna sa chórá sa. Dá meich tugra eisiom lárach nó rudéigint a jaslibh a bhain faoi amach th ceann na Ghaeilline as aga ceann 5 bliana cad a bheith ann, tugra nó rudéigint a bheith le buinteach a gin Ghaeilinn. Lísa, tas nó me leatsa. Well, lu me cúpla chlór sort of mascom phobal fiú rudaí ar nó stáisiún pobl radioúna lifa, tá bailá cléile Ghaeilge tosaí a conran na Ghaeilge, measam ghfuil agus na pop-up Gaeltaí a luúir mar fád measam, tá annach chuid ag tarlú a meascam phobal, annach chuid ag grúpi phobal. Measam inis ghfuil ró ag an rialtas sort up their game agus níos mó a dhéanamh leis an strátéis agus a riile bheith ar cócéim le sin. Tá annach chuid ar siú le daoine ar a talamh mu i meascam phobal agus caithí an rialtas measam beag an níos mó a dhéanamh le taú le sin. Caithí luúir mar fád na meanthú síalta agus mar sin de agus bhí trísa linn ar chean webinar a bhí ar siúil mar chud an tionscanmh seo an tatan seo caite, agus dúirt si mar bhfuil an technoliacht ann, mar bhfuil na hárdán seo ann gur féidir rudaí a dhéanamh trí Ghaeilge casaí daoine ar cheanga eile. So casaí siad ar an méle mar bhfuil spellchecker fáil in Ghaeilge agus mar sin de. So caithí an technoliacht bhein, so measam gur tróháin a bheith an sin gur féit go bhéit an rialtas níos mó a dhéanamh le cuidú le cuasaí Ghaeilge. Ach measam ghfuil go leor deisinaí ann agan ar fád agus gur féidir linn ar fád rud éigen a dhéanamh faoi agus leanúir linn bheith dearfa chuí beidir. Sin cad a dtíar fásta bhfuilon rud a dheasla a dhiiscint leistigh de 5 mbliana chun borach ar fin Ghaeilinn. Sto go bhétá mo thuúir me a bheits nó thuúir hena féin rud ag an buintú leis na meanthá síalta, bhhaile me sin iscint.
rud a churach chun cíine, rud a spregach daine, chun péir a thásúil ina saoil féin a dhéanamh trí bhean na teangan. Mar hampla mis an ticteach gan fógraíocht daine bhn héin, bhí me duine bhana chud fermiorta agus a duine cainte mar eolair trí bhean na teangan, seachas bheith caint féin nail in féin. Ach rud as mud san sa bhíorhéil, is dócha gur dheaslam mar daig in éiscint ar an gácht daine siar chun na Gaeltachta, mar gan náid sí tobar na teanganí an Gaeltacht, ní bhaith an blas agus an sebhras a há an san éana teile. Agus braham cé go bhfuil me géirí gimach daine náid na orbacha ag fálam na Gaelna agus ag chur chun cíine méad cá. Bí dheas leis an sebhras san na chaamh nu, agus chun meile sin beidir goráte sin postna agus godúach sé slíomhead a gaiine san áfuil ar fáil fé láthir. Tá bhlacht trasóireachta tarlúnta gur gaiine gan dát, téan si trídí ráth don gud is mó, téan si an lách ní anan siad. Rud éigen a chumeadach ar fed tamilíon iad, a bheith bunteach leis an deanga, agus a dtíiristechar na héirnig féinach go háirithe. Sin rud leis ban déim, ní bh méid sin daine dul dín Spáin nó an Gréagus ru dí mar si beidir fannachta go baile, agus dó go digar an son an áileachta hágan in éir. Tá bhíad mís tarachar sin agus daine thuirt chun an nuachtaí stám gurmúnta chun rud é. Chrothóch san fostíocht an san chomag an dat. Seáinní cheala, cad a dheas leat a dhiiscint? Cúpla rád, dús gombeocht níos mó daoine na chun níos Gaeltacht go bhfuil siad sásta Ghaeilge out. Tá bhí sin níos mó ta híos tócha. An dara rád go mbeoin mís trí las Ghaeilge úsáid na níáin, ceannas na blianta sin, timppla na tír ar fád. Agus an trí rád, bu chóir is tólam a harúíana freisin ar an Ghaeilge san dara le bhéal. Go mbeocht gá ábhrán. Ábhrháin i mbeocht éigentach do chuileginine sé sin béim ar an scrúdóbéal, clústiscint, críniscint beidir sin i méid. Na daine bhfuil fánachra Ghaeilge dhéanamh an litríocht go mbeocht ábhréile dómh siúd ach nachmbeocht sé sin riachtan do chuileginine. Is tólam go minic sé sin difriíoch comá. Mar ar a leidir sin, bheoh ceach duine ag fágáil na meánscoil le lífat Ghaeilgecha. Is tólam minic sé sin an níomhríocht. Seachas an litíocht a bheith ábhrú siar na scórnach mar dúirt sin níos luithe go meach rácha. Bhí sin a dúirt, bhí sin clistí sin. An chun bhil anamsa. Crocha meta a brónarum. Anna himúla agus ní raibh deise goin is dócha cuasaí dacha sé phlé go mionach beidir gonianta mí sé sin níos déanaí má bhín chance againn. Orla cad é a dhearchas a cad a dheas leat a dhiiscint? Dúirt an túús gohfuil rein na Gaeltachta in istrééis gohfuil fé sé duine fósta go mar fleanála hetáin. Ba bhrealamsa dá bhéad fé feachtas feasachta teangan náisiúnta bhean. Díre is dochan níos mór na Gaeltachtaí, bud go náisiúnta ar hisismathirí óga. Agus ní hamháin rein na Gaeltachta ach go meach an rein sláinte agus an rein dachais agus go meach íirecht cóháirte á dhéanamh. Mar láir me ar san na háirte sa an rud atá tarlúin sa ná go bhágtar anna bhinnig an Ghaeilge fé chóm scaile. Agus go déan de leanamh isteach a síomh réamh scaile agus ná bíon antuiscinnta gar an danga. Ná bín siad ar suinir sa síomh san, ba bhean a digachtais mathirí níos mó go bhfuil sé chótáach go digach an leanamh catá títe amach timplaire. In chiad bar méar a chuirn siad isteach sa chóras. Go gar go meach se anna fléisiúirtómh agus go méidir sé ar suinir. So is suirim na meach feachtas cóháirte an stáit, leis na ranna agsúla san, go bhíad bhí annach chuid a bhaintach ag an cúpla bliain ó heb tuiscintí agus go digacht tismathirí, mar tasí nás na héan tismathir a dhíhall a dhéanamh ar san an linmh. So dá digadíiste garte is sonna go méidir seo dhéanamh. Bhfuil gur míle maithe goibh stólam go bhfuil buala bás tíilte ag an rangfáirtethe. Nis a cháirde na páirte sa lucht fiochanna a fáca me fuúbse bhórmach na bhíanamh má fána réine an cheiste chur aontainna an gaharnú ceist go dain chuthar fad, agus ná bícha in leis go rih ná náide. Seán, tar níos go dtíon microfón a teáin agus cloisiigh na héanata. Has a kind mé ó meachtain sa Gaeltacht. An feimhmórtha géirí hir agus tá gin padéis sin ná planáil. Agus ha molle an speisialta frachta ar a tiltaige brundan ó beglaí. Ach, tá sé dochéite, as ní higann daine a bháin nuair a bhíon bunte coléis, céch bhid dechar is a haise do chuoine le dalamh héin ceap planáil a gáilt. Agus uair a bháin bhí córas ann ná Section 4 ann, go bheitach córlóirí sort scéal a dhéanamh
da riine. A chwile tuas yn iaris ar y radion son le diannu, agos dŵt si sin, níl ein cocht fin spéir y corlóri a hele. Tan lason mehe. So it's a hwylen ffein gwr, fas lama is a he, botail do corlóri. Beg tawchala tachsúas a storm a fehe caher. Agos dŵt si sin, agos a tahike sin vi hug si bliantastig an górle, níl ein cocht a hele. Is ag na hifigig a haistig, san ifig a draili gwil an cocht a ko. Agus snekad a tarlú agus tá sé duchtéite, an so I géirí hir go mórmór, cloisim nach bhfuil sé choholc I géirí hes. Ach I géirí hir tá sé anolcar fad. Ní féidir planáil a gáilt. Muna bhfuil tú catú méidin erigad a chahab chun gáilt. Ach dámeach rod éiken na section 4 a hút a reis, agus cocht éiken tú hútas na córlóri, dus na dtíine go dúgam na bótaí dóchan ó listeach go meach sunna na háchtach. So rod éile ná dúr seanan sun mé ó le an dechas, Hogus héna dahad bliana múna sa bhunscoil, so tá héiken go méid. Agus an plan seo go meach gach leanamh, gach ábhar íana trí Ghaeilge feic bliana, ní go breoch sé sin. Mar díreach túis mo hóirí leat, bhí rá gom mo leanamach go dtí Ghaeilscoil, nó go dtí scoil eile, ní mar le scoil bíarlaútar, agus tuigim can a héamh, ach an gnásscoil. Níl me céint sa Ghaeltacht inis, ach díar míad las mar ha gachéan ábhar sa Ghaeltacht múntar le tí Ghaeilge, ach a bhain bíarla danóg. So, weg feiblich túis mo hóirí le sin, mar déidir dí sin, dat das ócham go meach me leanamh a bhúna tí bheanna Ghaeilge chuit an go dtí Ghaeilscoiliad. Ach an mola bhecha gomsa agus tá sé pléite go le mún teorí eile ná, ní léana ag fin spéir ná go bhéad fé corpelúnt a bhúna tí bheanna Ghaeilge, tíad an scoil fad. Alaíon a bhúna tí bheanna Ghaeilge, agus fi bhain matematic, is féidir é sin a bhúna tí bheanna Ghaeilge, ní feiban na móra iad sun, nís tá ábhar eile cosú le ólaíocht, a tá isteach le cúpla bliain. Agus ní bhaile is teap, dearag é sin a bhúna tí Ghaeilge, agus na teacsleabhar agus rudaí, agus tá is tírólas, but is stoirm go plan anna bheit bechaún, agus tá sé sin corthe, tá sgum gúil sé sin corthe ra go dtí an airm nar mar fólaí le déanaí, le héadarród ná go bhead fao iarracht seo timppla tírin is níir me caiint sa Ghaeltacht, ach las mud an Ghaeltacht, an alaíon, an corpelúint, agus déar an héin an matematic a bhúna tí Ghaeilge. Chóróch sé sin go mór. Okay? Gur míle maithagad teáin gur maithagad. An dastí na bhhaine freagarthúirte sin teáin I chealaigh tuis go raibh seo phlé. Ní bheocht na leanaí óga ag stadéir óíocht. Agus sé rudatá águm sa ná tá siad á dhéanamh sa Luxembourg, agus tá í Ghaeilge. Cinnte na dtíine bhfuil fónir leanaí a hógann a Ghaeilge is fóidir dul go dtí na Gaelscoileann agus tá an job á dhéanamh acu, fair play dómh. Ach tá mé caint fí blian amháin I ngeachscoil. Is fiú fécintar, má a rion leis, thar lear, cén fánach na róg leis an seo. Agus ein tím da nó leis faoi ceart planála agus mar sin de caafar fécintar, tá sé bunós cion, níl sé gobar, agus tá na Gaeltachtaí, agus áitin eile féin tú comá, ag fáilbhás de bhar. Mar tá talamh agat, beidir éirim agus mar sin de agus ní féidir leat mar achtan tán, agus dearann siad leat caiith tú féidir cónaí sa caithear, well, níananig sé sin éon bhachas. An bhfuil a gócht caiilte gus na cóirí chuntaí, nó sa dúirt Seán? Well, cinnte mar leis an section 4, tá sé sin imethe. Beidir gur féidir ceartú is lí ag an eile ach cinnte buchógameocht ar a leid seansa dtíine fécinn deir an scéal a rís, agus beidir go mbeocht cad ag na cóirleoir na politóirí ar a leid cás a dhéanamh do gnáirithe. Se. Gur maithagad a teáin. Aon den eile go dtí motha labhairt se tar níos an so go dtíon microfón chuin a Jan. Hello, gurh míle maithagóibh ar fád a cháir a bhí sin anna spéisiúil agus ólas go dain a bheithí mar sin gurh míle maithagóibh. Tá ceist, well, is dócha achaní gom mar fannéil de cethir agus anna ilte. Thám sé gobar leis an bleanáiltanga mar tha cúpla duine so, agus bí mí gobar leis an bobbal gachéin lá mar tha orla agus mar tha gachéin eile is dócha tá ar an dalamh mad leis an Ghaeilge. Ach dámbeoch Albert a bháin a got do chuine éigent sa Ghaeltacht chun táhaint artha. A gcuid bheithir an míle díthil ar san na Ghaeilge
cad der fá. Nú fiú béidir taobh mud an Gaeltacht am a bhaile bheith, ach just aber de bháin, duine os de chóir cad der fá leo. Oscail de bhíal agus scuile machaí. Snéidir, but oscail de bhíal agus scuile machaí, tá gael agus forbór na héine dar ide. Fiú bháin daine bhín rá nach le gael go tá smutí éigen agus na héine, agus tá bíach na héine céimín beag go hogan na hén lá. Fiú bháin gur maithagad, slán go fólín, constantú. So just oscail de bhíal agus Lowry maitha sí gut. nó chéan an rudachí níos an san nálig na madíle seo. Is tó anna chu daon agus anna gail na cá ach ná bíon á láirt. Bín choisiim anna chu daon agus gail drácha agus bín si láirt bíorlinn na chéile agus cruic sé le bhís nachart. Is tó go lehrú teachtar sin le blianta beag an nuas ach tolín sé fós. Ach buineann sé sin is tólam go mór leis an danga ina mólann túla duine chiad lá ná buineann ná fuil sais taide díantar sin beidir go bhfuil mí cheartta orla. Tá agus féidir a gaharú, tá sé dhéanta go héin le daine go dosnímar amach le caidrih as bíorla agus an son fábháin na fáile bhí mar slíomhhaigent go dosnímar leart a scoileann, agus inis bheith se an et an bíorla leart letha. So it's just táileá géis, just dasíú déanamh, múla dasíú déanamh, agus is féile le, ha seanna ráte sí chahamíd machar dala an í féile me seogan, í féile me sin íanamh, agus bhreala bheith ob do gail na gáil an bach ní. Más dearad é dhéanamh díana tú é, má hastíúir é dhéanamh díana tú é. Táil sin focail anna bhathátach machchas an láinú bhstólam se. Agus an bhéitnará Se Lisa. So heh níor learmid mór an faoin mion, like Luig Seán agus fecam ó chuirde Holland sin freisin an rud seo faoin Luxemburgis agus an compráid atarthú agus luúin golóirdíine sin lom go minic. Cén fás muoinemuid ghfuil an Ghaeilge có-éagsúil ná miontangaí eile nó tangaí eile timpeall na crunne. Tá mion Harbh eisteach agan leis an Ghaeilge agus tá faríir measam bhfuil star dúrcha agan leis an Ghaeilge agus fiú star le fithe trocha dahad blian ó hen. Bhí mé héananig múna dína fásta le Gaelcultúr agus bhí ban amháin agus nach mór panic attack eici sa ranglum tuis gra sí smuoineh siar ar léon de scoile agus cécho dúltach go síceolaíoch a bhí an Ghaeilge dí. Tá annachchuid le réiteach agan le sin, ach fiú ag breanú amach roin leis na glúanta nua, beidir go mé sé sin imethe, tásúlagum go mé, ach caiimid an miona achrú go forlahan timpeall na tír a Gael agus tína nachil Ghaeilge acu, because fiú a ríséir ar an webinar sin a bhí ag the journal an tatan seocáte, dúirt Jim a bhí ag leabhartéir. I dtíortha eile ní ecann tú lehéad cló idálach níos lú leis an tanga eile, leis an dara teanga náisiúnta. Níor smuoing meise faoi sin riamh, but fiú tá spáineann sé sin rud ag donna leanaí. Go mraithníimiid ar an Ghaeilge mar rud níos lú i gló idálach. Seachas, dúdó comór, agus ní ecann tú sin leis an Luxemburgis le tanga eile timpeall ar an Eorop. Ní bhíonn sé níos lú agus ar bhealach éagsúil. So caiimid an miona ahrú go forlahan asam. A sin? Is tócha gur scéala agsúlaá i gceist do Cathracuoine bhfuil írsmí an íor cholínachas fósán, fós le breistin, agus braham bhfuil an ghraim san ag mecht gan dát a chá méid áir sin do ann fós. Mar a lúthann san an agle a bhain le daon áir agus i labhart na teangain, teanta sin a bhaid siar. Chur peig is tólam agla annach go daine. Leabhar feig. Peig bocht. For sí annach rocháil. Tás tíom brosú beagáí na raig mar ní le cúfanú mat fóca gan há ceiste le ganún lucht fiochan an sa. Gur bhíle maith go mis Christine Thomas mar luigh John leis go leis an blanáiltanga an sa dagan agus tíirech rud is socha a chluisimíú annach a daine agus míidir caiintlótha ná bhfuil de fríocht sa Ghaeltacht is las mod an Ghaeltacht bhfuil ráha ag go leanaí nó ráha go daine agus iad las mod an Ghaeltacht ruí an bhspéirlan nó a scoileann agus bhfuil beidir brúáchar ar riine ruí anamh tíomhán na Ghaeilge sa Ghaeltacht agus le déanaí chuil mar ó drámanna nach dastínos na leanaí drámíocht nó ceol nó péine a dhéanamh tíomhán na Ghaeilge agus bhfuil siad fé míhantáiste má hámíid gur échalachar ortha an ábhar nó an club nó péine a dhéanamh tíomhán na Ghaeilge. So cadéan Molla nó cadéan dearcha bheith a gaibh sé na lesan. Gur maithagah. Orla. Well, ní dóla go bhéad far agam méid is fé bhí van táiste. Credim héin is cuinim nar bhíidir a tógant cinenne an sáúpla béna hain maidir le na scoilin na Gaeltachta gorcaghine bhíidir tógant cinenne an scoil Gaeltachta sin nó nach ha agus thógad ar a fad an cinenne san gur scoil Gaeltachta a bheithiad a fad. Chun an íarnarráid ví súil go méidir go meach ar a líad scoil bháin nó beidir háithán a thógach an cinenne
nach scoilgailteach iad. Mar credum hain go bhfuil se anna háach go meach ráha ag dtíine rodí ana, agus go míon rodí bhd ar ní sláintúla. Nuair a bhín ráha anna stocha. Ach an seis túrim son gur ar fad an istration cinenne san na hógan gur scoil na gailteach iad. Mar sin líonn se le cíal dós ar éachma éad thir siúil trééis scoile, go gart go meach sé scoilna chun taú chomór sa féidir le péir a hátarlúiste sa siomrá, agus go meach ráha ann ach ná ben rá gur mí fantáiste se he go meach sé ar fáil le scoiln hálón go dacóch se le péir a há ar siúlagus na scoilna go náisiú go háú le réchama. But gandát táráha sláán túúil agus cheach nach ráhas do níos millicí. Ok, an bhfuil éon den eilegérig é sin jagart do Christine? An bhfuil éon cheiste géon eile sa lucht fiochanna? Níl? Níl éon cheist. Is tócha gur bené sin háúplaú a fáca gan má hastíú éon duine éon rud náfuilráte a phlé beidir ó heh Tá mí de teachtar neis go dtí rudan sa mion rinne a ratharúchan an slíchahan siad a sil a ratharú nach in édíoch buna agus born rud ar fad. Gon pódíist go dtí tanga eile, Tá mí á dhéirigh sanartha bhfuil? Well, is tócha gur ceiste sáid go gaú fiochaidir tain ó hebhí bháin na héan gnéad a héal, cad íanaan tú na héan lá ar bhaile leis an dímpelacht, cad íanaan tú ar bhaile leis an danga. Ní just, is féidir le céimen na anna bheag go hágann na héan lá a féin. But yeah, an carta go, it's just tweak beag íana bhar de bheon. Agus an céimín beag breisi sin na hógan na héan lá. Is tólam. Is tólam blinta hen bhíoh daoine gcónaí rá ó éon bhas an ghéling ní bheohtú jobbás nó éonar mar sin. Ach mar bhí mar a grá, tá sé sin athra go mór inis. Agus is sais priviléid éis do lándaí na Ghaeilge a leabhart. Búil na daoine gcónaí agus níos dearann siadlam is trú nar leabhar mé agus nar ála mé Ghaeilge nó bhí mé ar scóil. Nó a héan mé thar lear fecim daoine gachtaine ag leabhart na danga féin agus ní féidir lumstéanamh, bu bhrealam Ghaeilge leabhart. Agus caiimiid an dearcha sin a churcin cín. I dros go méid níos mórtas a gin as. Agus is priviléid dúine go bhfuil á danga gin. Agus tá sé níos mar a dúras iginnta sach, tá sé níos tar éis an stáda sin áil san Eorp. Agus caiimiid an dé sin a thuirt I dros go méid an Ghaeilge a chéamh nó, agus bhí ar an levéal céine leis na tangchéile. Is tócha bhí an cart ag seanan sin nó a bhí sé ag leabhart faoi an star agus colúnachas agus mar sin dé. Ach tá na léanta sin hartanis. Tá Ghaeilge ar cócéim le gachéon tangéile agus tá seansagaí a chur ar levéal dáanda agus sin an bacór go míid ará. Is priviléide. Bhí siorchan ará go bhfuil nach mór níos mó a gceist ná priviléad seans há tangagann se há focalagann, há nachanna, há stair, há filíocht, há úráin, há rudí á féidir raistú go bíirla, an bheitfárá go bhfuil cheangal níos móga duine a leabhar an Ghaeilinn lenar díd, lenar bhéiniúlacht ná mar há go duine ná leabhar, na bhfuil bhdéigeanta nasnamh ar an duine náfuil Ghaeilinn có orla. Nílis go duine a bhí mar seo lá le páirting mé ar sin ceapan Thigam catárá good, agus thigam braham hain muna meach gan go anna i frúil mar a chuine, ach ní sin ará ná benna mar airnachas tócha agus Tá sefre ségan tú buint léine. Tá éigen an spéisialt, de braham se gcónaí fi bhain daine go mlam lechas a dúhiigh sa a táreachtam sa beidir le féidirtrucha blion ach nar bhac riamh a fálam na Ghaeilge. Braham says, duine íocht é bhíúdh slí gur sais pizza móra agus go slis ar riarigart. Muna digan tú an Ghaeilinn son, so sais tá pizza sa take agus tá slis bháinna me agus nílas go cailte me. But tuis nar bhac tú nó beidir nar le fánar tú nar bh go tá tú caiimteach ar digan anna speisialta. Tá nasca éigeanta. But ní dólam gnin sé níos mó mar airnach tú nó éana mar sin, but tá a digan speisialta. Ní féidir an dlú ó leiscéil. Ní féidir an dlú cheangal idir an tanga agus an tíir sé héana an éair. Fiúbáin sa bhí lidis nar tháinig avergín a dír in bhriscéine don géad ó riomh trí Ghaeilinn na láirse. Bhí fáilte riimiis tuis gur chaid sin tárán san na Ghaeilinn. Agus tarachar an rud a ríis de dúirt an ceiste bhí Christine an son, maidir le bheith bhí bhantáiste tuis rud i bheith áreachtáil trí Ghaeilinn. Tá Gaelscoil oscailta le díanaí ag Ghaeilge agus bhí daoine muinterlumm bhí aránam an gceartdóibh an leanamh cheola chuig an scoil, mar cad é man raibh bíorla an son. A chaí timppla ag mé le gcóí fiúbhain sa Gaelta cluisisin siad bíar an tamar fad
Mí dólam bhfuil an buil san ón ná beach bír le maithacha. Ach, hananta tuairt ana dhéistóibh go médíist dá hangach, gomach ráthanga ar dalacha agus anna bhaintáiste bheith gáin, seachas mí bhaintáiste is dólam féin sa tócaí. Elisa fócaman focail scuir chúta. An dúach maidir le cuasaí folíochta, téirmíochta. Nasam chomáile sin sefras atá siar sa stáir sa litríocht. Chomáile sin tá rud éigen inis bio ó héobh cuasaí Ibriam Hain a gcuasaí LADT go Jonach. Agus bíon go leordína do a cheistú faoi héirmíocht LADT trí Ghaeilge. Rudaí mar sin gur féidir lena chrothú leis an tanga, freigrachtaí áirithe ar an gcuiste téirmíochta, ach is féidir lena ar fad focail nua, téirmí nua a chur isteach sa tanga freisin. So tá rudaí sa saoil choáimse measam gur féidir lena hairnta isteach, agus bhfuil daine ag géisteach le cibé Ghaeilge tá acu é a hairnta isteach sa saoil ibre atá acu, so sa saoil frofisiúnta. Gach post a bhí agam riomh dúirt mé le níl éon leathnach Ghaeilge agah an siomh. Níor chuir sibh rud amach trí Ghaeilge riomh ar na manthó síalta nó cibérod. Déan rud ag an beag leis an agriocht trí Ghaeilge, cum ar cheachtain na Ghaeilge tá sé nó seachtain eile, ach is féidir an Ghaeilge hairnta isteach mar dúrmar ar fad measam i ngach éon réimse sa saoil yoga nó an obair nó cibérod. Gur maitha go bhar fad agus thásúlagum go muna bhar fad tainmh a sun. Na dtíine han solinn sa lucht fiachna agus sibsir fada há fiochan rin chumá ar banéal ríist Shane O'Sullivan, Lisa Nickim-Drehib, Sean Kelly agus Orla Rochelle. Ná darúd a go bhéta sé fiochantar seo ar hividirlín the journal Púmcaí ar an lehanach the Good Information Project agus má an bholtaí nó an rud i easla bhrách an a bheith páirteach sa chórá tá fáilteróh is sin chuir núil de lucht banistethe the journal Púmcaí mar sin bhain ar fad is á péalnaibh Seamus sa dagan go dtí go méid le chéile ríist slán go fáil.